Nan tasabik baburu babi, tuo mudo banyak suko. Nan tasabik baburu babi, tuo mudo banyak nan suko. Siang-siang baburu babi, tangah malam maingkai jando. Siang-siang baburu babi, tangah malam maingkai jando. Buru babi dak alah tadanga, lai baganti dak mandenganyo. Indak ka bangkai dak indak baa, maeso-eso dak jadi juo. Indak ka bangkai dak indak baa, maeso-eso dak jadi juo. Ai baburu-buru uda, indak ado denai ka malarang, cubolah payah dek bakaja, mangasambuih dalam batuba. Cubolah payah dek bakaja, mangasambuih dalam batuba. urang di kaduo-duonyo. Bialah kami nak badendang, badendang lagu iko. Sakik juo denai di galanggang, ayam sikua duo talingo, ayam sikua duo talingo. Maka kabuai dari ini, batang pipia bakuliliangnyo, asa lai sangka ka barinci, kareja baik samantaro, kareja baik bakeda, oi samantaro. ati nan larok, baharap damai, raso talapeh dari tangan. Ati nan larok, baharap damai, raso talapeh dari tangan. Nan kanduang. Dek urang banyak elok bakandak, mintaklah lalu tamalak mako. Dek urang banyak elok bakandak, mintaklah laju tamalak mako. Nan dek awak banamuah jinak, dek kawan tangan jauah ditutupnyo. Nan dek awak ndak namuah jinak, dek kawan tangan jauah ditutupnyo. Nan kanduang ai. Bada pambukaan lu, dah? Ah, ka dibuka-buka nah. Ah, tu. Ah, dicoba lu. Ah. Halo. Ah, ya. Minta anu. Dulang ni dah. Eh? Dulang. Main. Ba bunyi culik ni, Sek? Patiah, ya. Anu lah, rancak. Wali mangecek siko, minta. Kalau lah, Iko penuh pagi lah, mujur aku. Halo? Iko. Ini untuk kamu tak nak apa namanya? Pandai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dek karano awak bagadang namonyo samalam suntuak namonyo kini ko, ya. Jadi, kok ka dimulai, akanlah mulai tadi tu, tapi sekedar oyak-oyak anu yo butuhnyo. Bagini. Yo kok iyo ka dimulai acara awak ko, yo madok lah kami lai, yo. Tangga barang, anu. Di. Punyo tangga dia, apa acara ko lai? Tangga uruk di. Barangin lah, kalau tangga bambu. No. Sia ko? Sia namo karakan iko, sia namo iko? Sia, ang lakian satalah. Sama, Medi. Pakai tali anu di, tali antik ni, dek, bang. Apa agaknyo kito mulai, kawan? Ai. Bagian je lah ko. Jam bara tibo tadi? Capek juo nah. Nah, 8 lah lewat di lapau. Yang pakai itu biru ni kan? Kasian dia, Medi. Alah. Tasamek baju diak tu balakang tu. Pakai baju nan. Tak lain. Ya, baiklah, kito mulai acara ko lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek karano lagi lah lawik jo, lah manunjuakan jam bara gitu, Min? Jam. Jam 9.30, ya. Pertamo sakali nan kami hormati pemuka masyarakat Labuah Pambuangan Daleh. Nan kaduo, wali nagari. Nan katigo, wali korong. Nan kaampek, alim ulama sagalo macam, bacadiak pandai di Labuah Pambuangan Daleh. Dek karano kini ko acara awak dalam rangka 17 Agus, marilah kito mintak kapado wali nagari Tandikek Selatan untuak pambukaan acara. Sepatah kata dari wali nagari, kami persilahkan. Hah? Iyo, lamo iyolah. Fatihah tu dia boleh, boleh. Ya, boleh tidak? Iyolah. Deteh lah. Deteh tu, tak apa. Amu, eh. Sombong lah. Sakit lah, Fatihah lah. Itu acara awak lah, ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baiklah. Yang berhormati Wali Korong, yang berhormat